kan channel thlir tu te sibei le vek ule kan video masalama khan Vatican City history le akai hnoi then khat chungchang te kan soito ani kha chipchiar zokin Vatican Museum chung lam bi chianna kan ron nei le tur thu kan lo soito angin tun tuma hian Vatican Museum chung lam bi chianna kan ron nei don ani thlir tu te in tan kan channel chuan thubeng war thlak le history poimo tak tak te kan ron chhop chuak thin dona min lo subscribe pa min lo share sak thin turin kan ngen masa chewani Vatican Museum chu aro puizia fin fia tur chuan ataka mutluk om hau lovang ma se mi zong tan thil thei ani si lova he video mang hian Vatican Museum chung le library te athon thu ngainom tak tak te chu kan phang ho don ani Roma chuan vartrian a in tran me ka khua po chiang lo roi chuan a mu thei to boka zo khua zong ni se aran khuang ri chu to nge yang ma se khovela artworks ming thang le moi ber te da kom na mun Vatican Museum ai ro chuan tunang huna hi chuan chabi in thing ri le torchlight eng le kepen ri bak hriat tur le mu tur om meu hri lo ani ni tin jing dar nga le chan veya chuan museum kongkhar pakhat na chu hon thin ni in he museum ma taka thawa ahun taka hong thin tu hi jiani kriya ania ani hian keepers dangte chu an hriat tur le an hna tur te hril tu le buai pui tu ber le kongkhar zong te chu ahun taka a in kal nge yani ti le engkim chu a fel fai vek lo buai pui tu ber ani chabi hi vain sang ni zasari somkwa pasari oma chabi en kol tu te hi som kan oma mi panga ina hon na kan buai puya mi panga dangin na kharlam pangan buai pui ve thungani kongkhar zong hong tur hian dar kar khat ve langa ya khale vek turin minute somkwa ve langai bokani atriam chung gate palina chuan jiuni chuan a thopui Alicia chu muin an chabi ken tur theu in semin an ni tin na thok tur chuan bul an tran ta thin ani atrium of the four gate ka hon song ringot po hian history ro pui tak rimte nam rem hian ka hria engthil dang mai in hetia nga hlim na le nuam ti na thinlung hi min putir thai ka ring bik lo heng chabi en kol tu te na hi thilol sam tak ani bi khau lo mai kongkhar chi sang zathum chuang hon tur omin halls le galleries te light zong on te angaya heng zinga hian mitam takina Vatican ti hlutu le ti moi tu ber te zinga mi nian ngai Sistine Chapel kongkhar hon te chu atel boka Vatican Museum hi kilometer sari le achan ve sei ania chabi en kol tu te hian an hon le an khar piangin kilometer thum le achan ve la thui an kalzi thin tina ania ni tina he Vatican Museum chunga khovel lemziak moi le mingthang tak te thlir chunga kilometer li aya thui kalzi mai chu van nei an in tinge yin arinom Johnny Kalkong hian 16th century gallery of maps anti te atantlanga heta hian panels anti bang emo chuat emo inchung emo thilwa le ziate somli chuang vel lai mai omin henga hian topographical map of Italy lemchu paint ania he map hi 80% z chu mithiam ten ikhlap ni in anpom ani tuna hian chabi te ber te singa mi mang hian Raphael's room light te hi kan on don ani he Raphael's room anti hi ama chuan Pope Julius II khan a private room atan among trina heta trang hian he chabi en kol tu te thian dun te hian reilo te hoi thoven na hun nein Belvedere courtyard anti munuam le moi tak te chu ta trang hian a thlir thei ani
Vatican Museum hi thil moi le lu tak tak te omna ani angin kiltin maya hian thil thar hmu tur hi a om reng ani Gioni chuan Nicolai Chapel an ti chu a thlenga helai hmuna hian frescoes munom tak tak te chu a oma frescoes ti chu Roman hun laia painting method chikhat ania heng frescoes painting te hi Florentine artist ming thang tak Blessed Angelico wa painte anni a hian Nicolina Chapel chunga kan oma hei hi po private chapel ani a mipui van tlang te tan hon ani ngai meu lo ani heng kong khar hian Vatican Museum le Apostolic Palace an ti chu a thlun zoma helai mun hi popin private a mi akom na thin ania Johnny hian Vatican Museum chabi en kol na hi kumsom paruk lai mai alo thok to a helai mun register bu tele envelope seal nan chunga Sistine Chapel kong khar chabi te a en kol thin ani kum tam tak lo thok to ma se ni tin he Sistine Chapel a hon apiang hian a hon masak bera a feelings ne yang tho kha ani zia thin ani helai kong kharvel hi khovel mun sang sang atanga local train tourist tetana hong theya kom hi vanai ka in ti hle a abikin he Sistine Chapel kum sang khat zali somkwa pani atang to a conclaves te thutna le an tong trai na mun mu theile hong tu ka ni hi kalom tak zet ani helai mun ange mai hian cardinals rual ten thu khomin tong trai na te nei thinin private takin pop thlang tura an kalna mun ania hetia cardinals rual pop thlang tura kalkhom te hi conclaves an ti chu ania Saint Paul II khan Sistine Chapel a hian mu theilo thil ro pui le mak tak tak te chu tiat thei turin a omani alo ti to ani kha Michelangelo a ceiling frescoes te hian thil siam lo in tran na le Last Judgment Day chungchang te anen tira heng kut chuak ro pui le moi tak tak te hi Renaissance painters ro pui le ming thang tak tak heng Pietro Perugino Sandro Botticelli Domenico Galileo le Cosimo Torricelli te kut chuak niin New Testament le Old Testament thon thu te tranga an pen ania heng frescoes te hi mi hring kut chuak towa chuan ro pui le moi ber te zinga an soi hial te an ni heng thil rem khom le von that te hi an hlu em a kong khar tin le chabi tin te hian thuruk le an ma ni hlu na theu khovel hne na an lan tir ani Singdar riat alo rile ta der mai Vatican Museum official taka anin hon hun alo ni le ta Gionia kalkong to ber na chu Gallery of Statues Hall anti chu ania heng statue sang sang te hian history poimo tak tak an nei thava an vai hian danglam na big le hlut na big riau an nei vek ani Gioni yan anha azo nu chuan hadam takin helaya tang hian Roman Rome khopui anti zing lam thlir nuam tak tak te a clear train ani helai mun hi Vatican Museum spot moi ber pol ania hei hi Ladder of Bramante the Scala del Bramante hetarang hian rom mun ro pui zong zong amu thei ani kumtin Vatican Museum hian kut them thiam na moi le nal tak tak sing sari chuang zet chu khovel mun rang rang mi pui tlo tu 6 million zet mai te mu thei turin a pho chuak thina
hetia ahun taka mu theya aom theina na anni tin duty te len chuak thrin tu jioni le midang te chunga lom thu omro se Vatican Museum hi khovela museum lian berber le makdang dai te zinga me ania kumzabi som parukna tirlamadin to niin lemziak moi le mingthang historical tak te koltu niin Vatican banga treasures te hi thlir tur le an hlut zia te hailang turin kumtin mihring nuai chuangin an tlo trin ani nima se hriat lo vak lo ero Vatican Library hi ani mai thei ani tlema zong bi chian na lo nei leila adin masak kumchu kumsang khat zali le somsari panga khan niin khovela library upaber te zinga mi ania kot manga vonhim thlat codiceps hi sing sari le somnga vel omin 1.1 million printed books omin chung zinga sangriat zanga chu early editions anti te nin kumsang khat zanga le pakhat malam dai to print to te an ni nge Vatican Museum chu tlo theile en thein adu apiang ta na hon ni thin ma se Vatican Library ero hi chu scholars thlan bik le phal na nei bik te tan chawa reserve ani thong ani kumsang ni le som pariat March ni som paruk ninga niya Vaticanin 4th volume ati chua History of the Vatican's Apostolic Library kha Barbara Jata remkhom le kuchuak ania a experience nei thatna te art historian le graphic arts anti te lama ati that awanga thlan chua ani It's part of a major project that the prefect of the Vatican Library, Monsignor Cesare Pasini, wanted and started 6 years ago. Every 2 years, a volume, a book on each century of the history of the Vatican Library is going out. Hey hi series of 7 volumes niin Vatican Apostolic Library History kumzabi som pangana vela tranga tunhun thlenga thil thleng history te chuanna ani And this volume really wants to focus on the artistical collections. So not only the Museo Sacro and the Museo Profano of the library, the first museums established as a museums, not as a collection of statues, but as real museums within the Vatican walls, but also the numismatic collection, the prints and drawings collections, and also the epigraphic collection. Vatican Museum le Vatican Library te hi in potakin an thok ho thrina he volumes library na ti chua po hian papasi history heng museum le galleries te siam hun laya papasi chanchin te po telve an nia hei hian an relationship that zia an ter ani Barbara Jeta hi Vatican Museum din atanga mi chia zinga Vatican Museum head ni theiom chun ania kumsang ni le som paruk December thla trangkhan Pope Francis chuan he positiona hian mo phorna sangjok pein alo langkai to ani Vatican Museum chuan kumli vel kalta atang to khan projector an siama chu frescoes lutak tak Raphael's room mi te hi ti changtlun le zualna na
เองมันอันนี้อะแห้งเฟรสโกสรูมแต่ฮีมีปุยเต็ดโลตัมเบอร์เตซีงามีนี่อินโคเวลินากุดเทมเทียมเตกุดชวกอมเจเนตักอันนี้ลูเอ็มเตซีงามีอันนี้เปียละมะตัวน่ะชวนแห้งอันโปรเจคเตอร์ฮิอันมูอตินัวมินอติพุยสุยผาเลจัวลอันนี้เฮราเฟลส์รูมฮี16จะเปิลกัลกงอ่ะเอามาเฮโปรเจกต์จันตูฮีวัติกันมิวเซียมดีเรคเตอร์นี่นัดเปโลเจลโตตูอันโทนิโอปาลักชีอันนี้อะอาทีมเตเนนะอันทอริมราจูตัวน่ะฮิอันกันคลีร์เมกอันนี้ทุมชุงเล็กเฮสิสตินจะเป็นเล่ราเฟลส์รูมมอยตักมายาไลท์ทัร์เตเนนกันทวมชัดเฮีวัติกันมิวเซียมแอดมินิสทรัชันตานชวนอินชวนนัทธรรมลิงินกษีย Executive Project Director Carlo Bogani Ostrom Italia Company อามีชวนอันโปรเจกต์กัลปุยชวนทนทุยตักอันเนียมีเทียมรัวช่างเตะรอนเละอาไก่หน่อยตำตักเริ่มคอมเตะอันนมดานเละไล่รงตัวเตะเองตินเงตีอีละแห้งฟริสโกสเตฮีอารมณ์มอยโซกังตีเตะไงตัวตำทูอสอย The light, the new light, consists in a high level technology, which incorporate LED, which incorporate specific optics, which bring a great uniformity on the frescoes, and based on the color reproduction index, high color reproduction index, which is quite similar to the sun. อันตุมปะขัดจูเอ็นตูเตนะอันนี้นะอังตักเละแห้งเฟรสโกสอมเซียเละเจียงโซกะอันหมูเทนานะเฮทิลเองอันกาตีร์ตูรีนี่เองเนนะอินอังเทยังเบระเสียมอันนี้ We arrive at the value of about 98, and with this high color reproduction index, together with the high uniformity, the spectator can see really the Raffaello's rooms, the Raffaello painting in a new life, in a new light, and this allow to check all the details, shape the pictures, and to understand exactly the meaning of the fresco. โลตูเตกัลกงอาอมจูคอนสแตนซ์ตีนะฮอลอันนี้ยะเฮวิดีโออันเสียมลายฮิอันเฮฮอลฮีรีโนเวทเมกอันนี้วางินอาลูเทลวะเฮรูมตัวตามีฮี Room of Heliodorus ที่อันนี้ยะเฮรูมอาฮิอันป๊อปลิโอ the Great เละอาติลาลเตอินตอนดานเต Heliodorus จุงจางเตบอลเซนาอะยูคาริสติกทิลมักเข็นนะเตSaint Peter ชันชัวอันนี้นะเตเอามันเออาบิกตะกินเฮลายาฮิอันราเฟลสกุดชวกมอยไหม Lights เตเนนะ 3-dimensional effect เนนะเสียมเตมูตัวเอามันเอเฮอัน project presentation ตีนตัวตานฮิอัน room ปฐุมนะ the room of the signature อันตีจูอันมังะเฮรูมาฮิอันซีนมอยตักอเมน the most holy sacrament จุงจางะอินเนียลบอยนะอันในไลเตเอามากันพวงฮิอันอลายะ sacrament เอามาเฮียนอินเรมเลนะ sacrament จูเกาครันเลวันรัมทุนซอมตูอันนี้นะเตมาสลันลายินเลเล paradise in kara รัมริคัมอันนี้ง่ายแล้วเสีย proof นะเตไอเอ็นดีอันนี้เฮรูมาฮิอัน cardinals เตเล theology อันเตลิมทาจวนนะ school of Athens อันตีลาเรมเตปอมูตูเราเอามาเฮงบากาฮิอัน Greco-Roman mythology อามี the Parnassus อันตีเตปอมูตูเราอมบกอันนี้room ตัวเบระจวน the fire and the borgo อันตี room จูเอามาเฮรูมาฮิอัน frescoes มอยตักจาร์ลีมักเนริจอยมอยนะลูกคุมอันคุมตีไลเตลิโอ the heart อันโอดอลากไลเต the battle of Ostia อันตีเตมูตูเราเอามาเนี่ยเฮตา the scene borgo มุนะไม่อัลฮีทิลเทงตักวัติกันด็อกเมนต์จวงปักหัดจังอาเสียมนี้อินอันชินเสียดานะจวนกุมจารีตสมลีปัสริเอดีคานกางเมย์นัสตัก Saint Peter's Basilica กตาฮิอันอชัวกะป๊อปลิโอ the fourth จวนอามัลสมนะมังซาเวนไม่ยัลจูมักตักมายินอติเรเฟกะ
kau ran mi pui te chu chiat na ra plak takata achan him te ani LED technology thar azara Rafael's room chuan atlo tu te tan frescoes chu mu nuam zok le aro pui na te lang chiang zokin amu tir theita a the light system thar hian heng kut chuak lu tak tak te hi ama a anen kol nan le von himna na an tha sen trin 70% zet chu a chok sang khai bok ani Rom khopuya martyr tam tak tele pop 10 an sul nu an lo nu chiana muna hian Vatican City Khovel Puma Catholic rin na vuan tu te ta na puithiam lal ber Krista ayo tu pop te chen na le Petera lunga na he khopuya hian centuries tam tak kalta atang to khan pops le cardinals te chuan kut them thiam na lutak tak sangtel von him na hi an lo tran to tun thleng poin heng ho sakna te hian khovela lutna tam tak an la nei chho zela he Vatican Museum hi square meter sangli zaw ania galleries kilometer area thui na yin room sing khat le sang khat omna ania he Pontifical Museum a hian tlo tu te tan history le Greco Roman hun lai kut them thiam na a chuak te chu 360-degree view mangin khovel muwa pho chuak train ani kumtin mai hian tlo tu nuai ruk chuang zet omziama seng an ngai ven lo le an riat mai fo mai chu he museum nuaya hian mi som ruk vel khovel mun sang sang atanga mi thiam tenen heng a chuak lu le moi tak tak te hi siam thatna le von him na an thok reng ani ti hi ania hebi chung chang hi tlem zong bi chian na nei le ila ama sabera chuan paintings le thing manga lem siam le kerte thom thatna laboratory a oma hei hi kumsa ka skua le somni pathuma siam ni in hele pa hian mi somni vel le khovel mun sang sang atanga specialist art historian te biologist te le chemist tam tak tenen an om ani Maria Ludmila Pasca hi helai mona chief restorer ania heng na te hian manlai atang to in he Vatican chunga hian chung an kai to a papal courta lo thok to artist rang rang an mani kutsuak ngei mei te kha athom thatu le siam thatu te thau an nia Rafael's room le Borges apartment a Mirada enroll na tangkai zia te po hi fak aphua mithiam tak tak te he na khoi tur hian man an nia achan chu heng paintings te hian Catholic culture history le bultran na te an entira hunrei tak atang to khan he studio hian heng kut chuak poimo tak tak von him le siam that na hi an local pui to ani Maria Ludmila tan chuan helai mona painting zong zong te hian Ludbik na an nei chewa entir bik po an nei veka wangin uluk taka en kol tu an mamoin an phu lia lia ani helai huna paintings te hian an mani in thon thuan nei sang thewa an va hian damdoi ina damlo en kol ngai ang vek hi an nia a then chu hetia mita mu thei mai pia lama serious deute an nia zia le strategy sang nei te an nia wangin uluk takin ganzir chiang masa a chumi hnuwa thom that dan tu le song bol dan tu te chu kan duang ta thin ani heng paintings thom that na kan kalpui mek te hi arang thei ang bera museum lama mi pui te mu thei tura pe fel le wat kan tum ani room dot lea chuan restoration laboratory dang marble lam khoi na mun a oma he laboratory hi somriat pali kuma tangvel to khan tranania
hele phian Vatican Museum chunga marble le stone lam kut chuak sing hi vel thom that le en kol na thoka chumi pia lama chuan Vatican chung mai ni lo apon lama he tiang thil lam hrim hrim zong zong te hi ven him na kan thok bok ani atop na le apathum na chuan laboratory polymaterials atanga siam lam en kol na mun na om boka helaya hian kumsang khazakwa somkwa pasari atang khan he na hi kan khoi tana khami kum khachuan heng collections te zia le chanchin zir sian nan nei ma sapota keimani group b khichu kumsang ni pakhat atang khan kan kawa atata heng collections kan khoi te hi atlang puin organic lam thil atanga siam an nia chu wangin an nemin an chhema a ran nung te le temperature in thak vel ten an ti chhina keini hian heng thom that le ven him na hi kan thok thin ani heng restorer rang te hi an special na bik le an na chu inang vek lo ma se anin an vek na le shwai khom tu oma chu heng a chuak mi hring te fin na le thiam na en tir na ko chuak te za na thin lung le ngai hlut na chang an hriat na hi ania emotions tam tak kan nei veka restaurant zong zong ten heng artworks ma an thona experience atangin engemaw soi tur chu an nei vekanga heng kan thil ti te hi na poimo le tangkai em mihring te ta na ni zia kan hailova heng gin mun chang theya kan om te hi achang chuan emotions tam tak min petrina artistical lamatang te historical lamatang te le archaeological lamatang po a thirin he na ro pui tak chunga kut kan ngat thei hi kan lomin ro pui kan ti in van nei kan in ti hle heng kut chuak ro pui le hlutak tak te khovelin amu le hriat theina na ven him le thom that na chol lova thok tu te chunga hian lom thu soi kan va bana sa em ole khati zong kha tun truma Vatican Museum le library chungchanga bi chian na kan ron nei le thei te chu an lo ni le ta kan channel min la subscribe lo tu te min lo subscribe sak tu rin kan nge non le chewa in zafa yin mangtra le phot ule